Lutwa kakana wun Acholi, an apwoyo tini-ni an abino ka waco doga ni an atye marac. Atye marac kuman pingo? Pien ticca kong nyo onongo peke. An ticca kikwalo, kibalo gang ticca ma dong aloko kobedo ca-ni atye ma dongo i wi laro kit ma wan Acholi wawaco kwede. Pien onongo gira studio-na ocako konya ma me cakke i mwaka alip 2007 ma an dong acako wer, ayubo awilo studio-na ocako konya nicake i kare enoni paka wa tin weko pe acito ka lanne me yenyo tic i gang dano weko pe acito ka lanne me cito ka yenyo tic mono me pur kono leci leci onongo dong an akemo en dog mega enoni. Ci dong pi tin peko opoto i koma, atye ka nongo kwo tye matek. Kombeddi calo atye dwe acel ma pe atye ka tiyo wa cente, cente bene pe bino i cinga pien ticca ma atiyo ki cente dong kore pe. An bene kombeddi promoters ma giyubo show, kombeddi gitye ka yubo show, kono bene gilwonga ni kit an ape ka timo gin mo gimiya bene program mo acit awer onong gin mo okonya kombeddi weng pe. Cuna nongo konya atye ka culo ki lutinona i gang kwan, cuna konya atye ka supporting ki jo ma bene nongo mito konya, cuna konya nongo atye ka konyo ki jo ma nongo kadi ka gubino i lok me business ma nongo cente gi pe romo culo studio mukene gibino kok bota akonyo gi nongo watye ka wot kwedgi ka kumeno. Cuna konya onongo weko bedo ne i kin dano yot. Cuna konya weko onongo atimo jami madwong weko an a accessing bene arwatte ki dano madwong ki i wi lobo ma en cuna eno. Ci kombeddi ca dong cwinya pe. Legana dong tye ni, pe wuromo cung kweda, wucung kweda ka. Oduro ma ominwa kobedo en odongo, City Boy. Omyero pe wanen oduro eni calo gin me tuko tuko. Gin ma en tiyo kwede calo guti ma mege me kwo enoni gin ma pire tek adada. Ominwa City Boy en obedo ka tic i studio eni macalo goli ma mege ma en yuto ki yuto. Ci an alego wun lutuwa ni wukony latinwa wek bene obed i kin ji, wek bene lutino ma mege bene gunong yuto me kwo kit ma jo mukene gitye ka gwoko famili ma meggi. An atamo ni pire tek lutuwa ingeyo ni i Acholi omyero watemu ne gitek me konyo dano ma pud tye ma kome yot. Konyo dano i wi lyel pe pire tek tutwal. Ingeyo level ma ominwa kobedo tye iye, an ao aneno omera, omera pe tye kit ma nongo yang con an awinyo ki nyinge ni, ma nyuto ni gin moni tye marac. Omera kobedo cani tye ka koko bot wun lukaka ni wun wucung ki en, wek en olo ituk kit ma yam con en ebedo kwede. Ci an akwayo wun, pi jo ma nongo cawa kene gitye ki mono i kom en, an alego ni wutim kica. En dong okwayo kica oko, ni ka ngatu mo tamo ni nucu gwok yam con en ebalo bote, Otim it en kica, pien kica ka tye i kinwa, Lubanga weko gum bedo tye i yo ma megwa. Wun wucung i kom ominwa. Nino ma studio bedo tye, an amoko en ka maleng. Wan dok wabibino i yamo me dwoko pwoc bot wun lutuwa. Angeyo ni kit ma City Boy obedo ka konyo lutino mukene gubedo ka wer me nono i studio ma mege-ni, City Boy bimedde kwede, pien cwiny me kony ka dong tye i cwinyi, in igak lakony. Pe romo lokke pi te kare moni en ma bedo calo atematema i kwo ni. An ape ki lok mapol, medde ki lwonga ki nying ni Sandano Phoenix. Dong, pi jo ma nongo cawa kene gitamo ni omyero ki mi kony bot ominwa City Boy, namba cim pa City Boy tye 0772 73 2851, 0772 732851 An alego ni namba cim eni wun wumi iye kony bot City Boy. Nying ma kelo kono kelo en oryema wun ji wun wuwinyo ni. Dong ma pire tek ma pud pe imiyo kony guminwa City Boy an angeyo ni wun wungeyo dwane wukubbe kede on WhatsApp ci.